بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, васияталъул бицунеб бакӀалдасан, хозе гурин абун хӀинкъи бугел унтабазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, васият гьабизе бегьуларин абун жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб къадаралъулъ хвалил унтиялъулъ гьеб гьабулеб бугонани, гъосул хасав ирс босулев чияс гьеб нахъеги чӀвананани, гьев ирс босулев чиясул хӀалтӀаби общий куцалда бегьулеб бугонани, щегорехи гъов ирс босулев чиясул хӀакъ гъосул жо гъоб букӀиналъе гӀоло лъабго бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб къадар. Гьев хасав ирс босулев чийин абунахъа цо-цоязда ракӀалда ккезе бегьула кинабниги ирс жиндие щолев чи гьев вугин абун. Гьелъул магӀна ккола, бокьарав ирс босулев чи жиндир хӀалтӀи бегьулев, ай жундуца ккуравги горев, гьединго гьитӀинав васги горев, гьединав ирс босулев чияс гъоб лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб къадаралъулъ васият гьабизе нахъе чӀвананани, гьединан васият гьабизе бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана ирс босулел чагӀазул цояс бихьанхъизабунани, бегьизабунани гъоб лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб къадаралъулъ васият гьабизе, гъосие щолеб къадаралъулъ гъоб цӀикӀкӀараб къадаралдасан васият бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана хвеялда хӀинкъи букӀунел унтабаздасан кколин абун тӀатӀала чи виххи. Гьединго кутакалдасан тӀагӀам къватӀибе бачӀин, гьединго унтун къватӀибе бачӀин гъоб тӀагӀам. Гьединго хирияб лагалдасан тӀул гӀадинаб гьелдасан бигун цадахъ тӀагӀам бачӀин, амма гемаруялдасан би бачӀин гьеб хвеялда хӀинкъи букӀунеб унтабаздасан букӀунарин абун, гьединго бигьинчӀогон тӀагӀам къватӀиб бачӀин гьебги кколин абун хвеялда хӀинкъи букӀунеб унтабаздасан, гьединго кутакаб температура бахинги гьебги хвеялда хӀинкъи букӀунеб унтабаздасан кколин абун, гьединго къинай чӀужугӀаданалда хӀарачӀваялда релълъун, кигӀан гъолъул химераби такрарлъанигицин, гьебги хвеялда хӀинкъи букӀунеб унтабаздасан кколин абун, гьелъул хӀинкъи кӀудияб букӀиналъе гӀоло, гьелъие гӀоло, гьей къинай чӀужугӀадан гьеб хӀарачӀваялдалъун хвананани, гьей шагьидлъун хварайлъун рикӀкӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وبقاء مشمة والتحام قتال بين متكافئين», гьединго гъоб холин абун хӀинкъи бугеб унтабаздасан жиб кколела, химералда сорун букӀунеб плёнка гӀадинаб жо чӀужугӀаданалъул химер гьабун хадусан нахъе хутӀи. Гьединго хвеялда хӀинкъи бугеб жоялдасан кколела бусурбабазулги кафурзабазулги рагъ цоцазда беси, гьебги холин абун хӀинкъи бугеб жоялдасан кколела. «واضطراب ريح في حق راكب سفينة وإن أحسن السباحة وقرب من البر». Гьединго холин абун хӀинкъараб жоялдасан кколела гамида рекӀарав чиясул хӀакъалъулъ гьури багъари чӀвачӀади, гьебги холин абун хӀинкъи бугеб жоялдасан кколела. Гьеб хӀинкъи бугеб жоялдасан кколела, лъин хайи гъос берцин гьабунанигицин, гъов ракьалде гӀагарав вугонанигицин гамалда рекӀун вугев чи гьури бахъанани, гьебги хӀинкъи бугеб жоялдасан кколела чи хвеялда. وأما زمن الوباء والطاعون فتصرف الناس كلهم فيه محسوب من الثلث. Амма вабаалъулги тӀагӀуналъулги заманин абунани, ай чума жинде абулеб, инфекционный унти ккола гьеб кӀиябго, гьеб кӀиябго унтиялъул заманин абунани, Гьеб заманалда киналниги гӀадамаца гьабулеб хӀалтӀи бича-хиси букӀа, цогидаб букӀа, гьеб рикӀкӀунила гъозул боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдасан. Гьез хӀалтӀи гьабураб жо рикӀкӀунила жодор боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса гьабураблъун. وينبغي لمن ورثته أغنياء أو فقراء ألا يوصي بزائد على ثلث. Рекъолила гьев чиясе жиндир ирс босулел чагӀи бечедал рукӀа яги факъирзаби рукӀа, гьесие рекъолила жинца васият гьабунгутӀизе, жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб къадаралдалъун. Гьелдалъун васият гьабичӀого букӀине рекъараб бугила. Щайилан абунани, ИгӀанатул тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀолойила, Абу Вакъасил вас СагӀд абулев асхӀабасдехун жинца абураб. ТӀаде ваккараб мехалъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама хвалил унтиялъулъ вугеб мехалъ, дос абулеб буго: «Дица дир кинабниги боцӀиялдалъун васият гьабилищин», – абун, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: «Гьабугейин», – абун. Цинги дов СагӀдица абунила, радияллагьу гӀанхуяс, жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун кӀиго бутӀаялъул гьабилищин абун. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: «Гьабугейин», – абун. Цинги СагӀдица абунила, радияллагьу гӀанхуяс, лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдалъун гьабилищин абун. Гьебмехалъги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдалъун гьабиги, гьебги гӀемераб бугин абун. Щайилан абунани, дуца танананийила дур ирс босулел чагӀи бечедаллъун, гьеб лъикӀаб бугила дуе, бечедайин абиялъул магӀна кьоларо боцӀи гӀемераллъун, цогидал гӀадамазде гьардеялдаса бечедаллъун тейи абураб магӀна буго. Гьеб лъикӀаб бугила дуейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама СагӀд абулев асхӀабасде, радияллагьу гӀанхуясде. Дуца дур ирс босулел чагӀи факъираллъун, гӀадамазде коралги ритӀун гьардолеллъун теялдаса, гъол бечедаллъун тей дуе лъикӀаб бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас СагӀд абулев асхӀабасде, радияллагьу гӀанхуясде. والأحسن أن ينقص منه شيئا. ЛъикӀаб, берцинаб букӀунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, инсанас васият гьабулаго жинца дагь гьабизе лъикӀаб бугила, гьеб лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса дагь гьабизе лъикӀаб бугила. ويعتبر منه أي الثلث أيضا عتق علق بالموت في الصحة أو المرض. Гъоб васият гьабулеб гӀадинан лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдасан жиндир боцӀиялъул. Гьединго гьеб лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдасан рикӀкӀунила, гъоб васият рикӀкӀунеб гӀадинан, инсанас жиндир вугонани лагъ, гъол лагъ тархъи, жинца жив хвеялда хурхинабунани. Сахав вугеб мехалъ хурхинабун букӀа, яги жив хвалил унтиялъ унтараб мехалъ хурхинабун букӀа, батӀалъи гьечӀила. Дица гьав лагъ тархъана дун хун хадусан абун, гьединан сахав вугеб мехалъ хурхинабун букӀа, хвалил унтиялъ унтараб мехалъ хурхинабун букӀа. Жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдасан гъов лагъ тархъаравлъун гьеб букӀунила. وتبرع نجز في مرضه كوقف وهبة وإبراء. Гьединго лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдасан гьабураблъун рикӀкӀуна лъикӀлъи гьаби, Аллагьасе гӀоло цо чияс цо жо гьаби. Гьеб бихьинеги гьабун бугонани, гъосул ирс босулел чагӀаца хвалил унтиялъулъ гьес гьеб гьабун бугонани. Мисалалъе босун, дица гьаб жо вакъфу гьабулеб буго хвалил унтиялъ унтун вугеб мехалъ. Гьеб бихьин гьабунани дир ирс босулел чагӀаца, гьебги дир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдасан гьабураблъун рикӀкӀунила. Гьединго дица цониги жо чӀобого кьунанани, дун хвалил унтиялъ унтун вугонани, гьеб бихьанхъизеги гьабунани дир ирс босулел чагӀаца, гьебги лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса чӀобого кьураблъун букӀунила. Гьединго дие кьезе бугеб налъиялдаса дица динда тӀад налъи бугев чи вацӀцӀад гьавунани, дир ирс босулел чагӀаца дун хвалил унтиялъ унтун вугеб мехалъ дица гъов вацӀцӀадав унани, гъол дир ирс босулел чагӀаца гьеб бихьанхъизеги гьабунани, гьебги дир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдасан гьабураблъун букӀунела. ولو اختلف الوارث والمتهب هل الهبة في الصحة أو المرض صدق المتهب بيمينه لأن العين في يده. Ирс босулев чиги, жиндие чӀобого кьурав чиги, гьев кӀиясулго данде ккунгутӀи дагӀбаде ккананани, чӀобого кьей букӀанищин абун, дов жинца чӀобого кьурав чи сахав вугеб мехалъ яги хвалил унтиялъ унтун вугеб мехалъищ абун. Гьеб мехалъ жиндие чӀобого кьурав чи витӀухъавлъун гьавулела гьедизеги гьедун. Щайгурелъула гъоб чӀобого кьураб жоялъул черх жиндие чӀобого кьурав чиясул кодоб букӀиналъе гӀоло гъов гьедизеги гьавун витӀухъавлъун гьавулела. ولو وهب في الصحة وأقبض في المرض اعتبر من الثلث. Цо чияс жив сахав вугеб мехалъ, цогидасе чӀобого щиб букӀаниги жо кьунанани, гъос гъоб чӀобого кьураб жо жиндие чӀобого кьурав чиясухъе кодобе кьунанани жив хвалил унтиялъ унтун вугеб мехалъ, гьеб мехалъ гьеб чӀобого кьураблъун рикӀкӀунела, жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдасан гьеб чӀобого кьураблъун рикӀкӀунела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб жоялда нехеца гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нихь хьвадизеги, Аллагьас нехее гьеб бигьаяблъунги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.